Tá Ghlór na nGael am Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Is scéim comhpháirtíochta an Fondúireacht idir Páirc Crocaí, CLG go náisiúnta agus Ghlór na nGael, agus an bun sprochata leis an Fondúireacht na chur le úsáid agus feicáileach na Ghaeilge an Cumann CLG fudfad na tíre seo. San náma láthair tá gachéad sa deich club páirteach linn ó achan cairn den tíre seo agus táiméideag tógáil sin a gcónaí. An rud atá gceist leis an scéim bun na go bhfuain na clubanna achantas as an méid gríomh a bhain a dhéanann siad ar son na Ghaeilge. Tá lúchleas ar man seo a bhean seo th ceann Cumann Lúthchleas á dara agus club fel na manan á dara agus tá míid an soch an ghlacha leis an mán cré ua ó Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Lá mór den club tá míid chobródúil agus an chéad chéim is tócha ar bmhóthair go míid anna hásta taistil ar bóthar na Ghaeilge agus bóthar an phobal. Ceann an bunt is mó a thug mé faoi deara ná go raibh an méid sin Ghaeilge i gCill droichead ach ní raibh gachtain na cinálín ar an ólas gur a Ghaeilge ag daoine áirithe sa club. Tharraing sé daoine amach agus tharraing sé an pobal Ghaeilge sa Chumainn le chéile. Tá mé te géirí an Ghaeilge sprágu an Ghaeilge thor an cinn a ceantar is deis iontaach na deis na tar fáil ó Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha. Nuair chláirí an club linn, churann muid plán le chéile leis an Ghaeilge chur chun cinn sa Cumann, agus in sin le tacaíochta lei sin tá muid ag reachtal scéim diontas. Theag leis na clubanna chuiriste ar muoinú le rangan i Ghaeilge reachtal, le comhthriacht Ghaeilge chur an airde thart ar an clubtha, agus fásta le imeachtaí teaghlaigh agus imeachtaí hóisialta trí Ghaeilge a reachtal sa club. As mar an Fondúireacht tíreach am léana, bhí si go maiid go raibh daoine an na cidiú linn agus daoine an raibh Ghaeilge acu bhí mar jabalta service í lean Ghaeilge eile in richanáma agus ba mhóróg an cidiú sin. Tá annach chuid buntáistí a gceist agus an de gach club tuairt faoi. Seasan rudí áirithe amach an grúpa Ghaeilge bhí gin mar hampla ba álan an rud é sin agus chuir mar fad achan ar cháir de nua. Bhí imeachtaí a gin de leanaí a rís a ghealaigh ar gríthe bhí siúlóideagan ar chunach fíoranna. Agus is tócha tá cuioinmh comá ar na rudí beaga mar hampla na cóirthaí Gaeilena a bhí ar an infithe héin an sin agus na mílte daoine féchantartha agus a féchantar ar glob agus singe a bheith bródú las an Ghaeilge agus á ógurt sin le daoine ar bealach deas agus ar bealach a thugann gachéan duine san áireamh. Má tá clubanna an mhaithinn sin ar mhailá fistriú a dhéanamh fan scéim ná ar mhailá clárú linn arcaigí ar suíomh idirlín suganne www.glórnangael.ie nó chuirigí riomhas sugan ag CLG ag glórnangael.ie.